Sambisi Savane TV getba ne woto wakato tɩ Wẽnnaam le kõd la rũndã raara woto tɩ d na n le paam taaba n lebg n dɩk tagsga ne yel-bũndi tẽne tɩ tã arzũm Alagi Zidabka sɩd naab me zugã sẽn pa yaad ne bulbu. Tõnd me pa na n ya tɩ d me n dɩka woto n lebg n kʋrsa woto n tõg n dɩk tɩ ta yãmba y sẽn wa n tɩ be zĩig ninga tɩ tõnd sũnu sugdã la d koeesa tat yã pʋʋsɩ la fãa gill kɛpɩ tɩ yam dãmb sã n seg taaba yaa sẽn pʋʋse la d rɩk pʋʋsem n taas kõn fo kẽng tɩ yaa rũms tɩɩm ningẽ sẽn na n yõgne tɩ fɩ-fɩ-fɩ la wã-wã-wã ka bɩ a pʋgẽ ye ye pʋʋsa PDG Zibe neb b tʋm-tʋʋmdbã gilli tɩ d na n kẽnga tẽnã wã daare novembre kiuugã rasem piiga la a nee Alagi Ziwoka sɩd naab tagsga la yel-bũndã baraare yaa bõe la b rɩk n taas kelgdbã la getba monsieur Barikbã Jacob. Rũndã yel-bũndã yetame tɩ fare sẽn yaa yãnd farb yeeme la tʋʋmde sẽn yaa yãnd tʋʋmd ka ye fare nin yaa neda a pa rat n puk nebã soka tɩ nang n tar yẽ tɩ fara yaa wa yãnde nebã fãa sã n ning fo paal n yi tɩ fo pa tar fo paal la n na n ning ye bɩ fo reem n taasa fãa zom weef n yi tɩ fo yet tɩ fo sẽn pa paam weefã fo pa na n maan fo pa na n tũum kẽngẽ tɩ lebg yãnde ne fo reem n taasa sok la yel-kãngã buudu wa n yãta tɩ yaa la gee tɩ yaa sɩda nang far yẽ sɩd tõe n beeme tɩ nebã wa yit tɩ fo pa rat n yi tɩ yãnd n tar fo pagba sokme a buud ning wa n beeme mam pʋg taabã fãa yi woto mam pa paam woto zagsã mengã pa modg ye ye yaa taala to la tɩ pa na n tadg zĩ-kãnge yaa sẽn na n wilgi tɩ pa tar yãnde nin n beeme la tʋʋmd yãnde yetɩ tʋʋm kãngã yaa yãnd tʋʋmde yẽ saba ka be bale tʋʋm ning fo sẽn na n tʋm tɩ yaa fo tʋʋlga tʋʋmde n na n na fo wã yãmb ka be ne tʋʋm kãng tʋʋbe fo tuuda bĩm-bogdo rɩ beene fo pɩɩsda bĩisri rɩ beene fo wẽeda tãn-koɛɛmã rɩ beene fo zapda neooda rɩ beene fo beta etaas rãmba rɩ beene tʋʋm ning fo sẽn na n tʋm tɩ yaa burkin tʋʋmde n yaa sɩd tʋʋmde yaa fo tʋʋlga tʋʋmde yaa fo zugã kalkõt tʋʋmde tɩ fo paam n dɩ wa yãnd ka be ne mam beem tʋʋmdã zĩigẽ la mam tʋʋmdã yaa woto ye yãnd sẽn be yaa fo sẽn tõsg tʋʋmdã n le poor n zãng fas n zĩig tɩ sã n pa ned n yet hõ bɩ fo ba tõe n põs ye tɩ nebã fãa wa yi tɩ fo pa tõe n yi tɩ bale fo pa tẽbe n na n paam bũmb yẽla yãnde. Alagi kẽnga taoore n tog n kõ tõnd tagsg rũndã yibeoogã b tagsgã yetame yaa a dũni wã sɩd kẽnga taoore pĩnd zamaan wã sẽn segd pʋgẽ tõnd yãame tɩ yaa nebã n da maand gũusgu tɩ b yeelame tɩ bõang pa tẽod fo tẽo n lebs ye ned ba a ye sẽn dat n dɩka naoore n tẽo bõang ka be la rũndã tõnd yãame tɩ yaa bõensã meng n kũusdi n pa rat n tẽo tõndo tɩ bale b zota b na n wa tɩ kãnegba sã ne réseaux sociaux rãmbã zugu bõensã meng kũusdame bale bãmb mengã gesame tɩ bãmb sã n tẽo neda wala bõang sã n tẽo yarga tao-tao tɩ b rɩkame ning réseaux sociaux zug tɩ bõangã yaa bõn yoogo bõanga mik bõangã tʋʋma yaool yaa tʋʋmde bõang tʋʋmde yaa tẽobo ãn tẽo tɩ yaa yargme yaa sẽn segd bala yaa bãmb n be ne taaba yarsã maanem sugri la Alagi gomda zulgri wingda tõnd rũndã zamaana sẽn lebga saba bale pĩnd-pĩnda tõnd yãtame tɩ bõang sã n tẽ fo lakd n sergame rat tɩ nin-wẽng sã n da maan f yooko fo zãagda f meng ne yooka maanda la fo ra maan n lebsa tɩ pa tar yõode la rũndã wã wẽngã maand b meng gũusda b mengã ne maan wẽnga tɩ bale bãmb mengã sẽn pʋs n zoet mosã lebga réseaux sociaux. Réseaux sociaux yaa bʋgo yaa yãmb sẽn maan bũmb pẽre tɩ b rɩka n ning telefõn sã pʋse. T'a gilgd nebã nusẽ t'a zagl lak kaan n ges e fo yaa yã wã bɩ e fo gesa yã wã bɩ e baa wa yĩng kelga sẽn yeelã. Rẽnd b wʋgda la wotone wakat ning me sãn da yaa sɩda la b rɩkd n ning nina kẽedame n wõrsa n bao yɛla taab n tome tɩ pa fo sẽn yeela, pa fo sẽn maana n dɩka mosã n ninge tɩ lebga nasaar dãmb tɩ comment on va faire. Yaa yẽ la réseaux sociaux yel pakrã tɩ bõensã fãa gũusd yẽ mosã ra tɩ yetɩ yel wɛ maandba. Ned yaa merem lɛm tɩ woto. M zot fo wa. Yaa yɛm zao wã. M zot fo wa yaa fo bãngrã yaa wʋsgo fo maana wãn n tʋl n bãng tɩ yaa merem-moos. Yel kam na taasa. Aye wo aye baa fo pa taasa a wagdbã na taasa mais sõora yaa wʋsg n be kelgr pʋgẽ wakat yaa yadse. La pa bɛd-bɛda. Bɛd-bɛda bɛd-bɛda wʋgame wala Alagi Alassane Sowore, a Mahamadi Lamine Kwanda. Kwanda. Ayawa a Musa Kwanda. Inus kana rãmba. Inu kana zoe bãmb fãa wʋmdame. Bãmb la bãmb naagame. Bãmb pa yara la. Yaa woto la. Yarg tara kɩdg la bedl la. Ned gomda a gilli. Gomda a gilli an goro a yetɩ bõangẽ sa fo kamba ning yarg yame bala yaa chauffeur wa fo nan degd mobile n pa yarg chauffeur, donc bõangã me chauffeur la mang tɩ fo zĩib tusd maam to-to wã yagsa sũur pa noom nede neng n taoos. B na n pʋʋga mobile pida wã bɩ bala. Bɩ d kẽng n tog n pʋʋs kõ fo kĩnga la d waabo. Yei yãmb yẽn ka wʋme dãnd bõensã meng sẽn pa le tõod nebã na-bennã yaa b sẽn pa rat tɩ b yʋʋra leb n yɩg n kẽ réseaux sociaux rãmbã wã tɩ wa yaa bõang n tõnd ne no-bengã n wa sãam b yʋʋrã la b sẽn pa rata yãmb pa yã dãnd bõensã meng sã n wa bãng rẽ bɩ tõnda ninsaalbã menga bãng tɩ ad réseaux sociaux rãmbã sẽn tõnd woto wã a zĩr-n-beedã pãngã yɩɩda bũmba fãa la rẽnda d gũusa sõma t'a sã n na n tẽedg woto ne n gũ yʋʋm sẽn wat fãa ka na n wa rʋk maand d yĩnge rẽnda d gũusa. Talata d na n kẽnga novembre kiuga rasem piiga la a wɛ keta ne gomd naba tegr bũmba monsieur Barikuba Jacob kom tɩrsa baaba kam kẽer yẽ kẽndame tɩ beoogã tɩ vẽege tɩ yaa soa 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 ka mi sẽn gẽesd bũmb ninga fãa yaa bãmb kamba wala alagi zɩ ka sɩd naaba tagsg n yel bũnda baraare b yeelame tɩ ned ning sẽn n vɛ kiigẽ wã wa yãmb sã n vɩ kiigẽ wã yãmb tʋʋb pa be ne n mogd wa yãmb pa yã ned sẽn vɩ kiigẽ wã fãa a soab pa mi tɩ mogd n be me we a mokda kuirg. Yeelame tɩ yel-bũnda togsa tõnd yaa tɩ ned ninga sẽn pʋya kiuugã zugu a toor kae ne mogda sẽn mokd b rãmba ye a pa zoet mogda mokr kɔa bala mogd pa na n paam ye wa mogd yaa tẽng zug la a bee n mokdẽ tɩ fo vʋɩ kiuug zugu rẽnd mogd mokre pa pak fo ye vẽeneg bala yaa sẽn na n tẽeg tõndo tɩ wãnkat ninga nina vɩɩm sã n wa fãsga n tɩ taas zĩig ninga a pa le tara neb a taabã kibare kɩtame tɩ vɩɩmã zãrmã ne taabã y pa le tõe n bãng taaba vɩɩm kibare sãn dɩk makr koɛɛ-koɛɛga sã n yaa makr koɛɛ pãm pa rẽ gomda yalem yɩɩda wotone wala fo sã n zĩig tɩ beo sẽn vẽ fãa fo essence b kõta fo pa raad ye unité wã fo pa raad ye rɩɩbã ned yãsẽ na n segl daar fãa n kõ fo tɩ fo rɩtẽ fo futa ned yãs n paasde tɩ b sẽt n wat n zãmd fo tɩ fo ningdẽ fo sã n yi fo bũmba fãa b kaadname n kell n kok tɩ yaa koapi sã n pa wẽnd n kõ f tags zulungu fo pa tõe n bãng tɩ ned n gãand kom yongẽ fo pa tõe n bãngẽ tɩ ned n yik yibeoogã n pa mi sẽn na n tees n zĩig ning t'a paga ne a koamba paam n dɩ ye lebga wa dũniyã yiib pʋgẽ la yãmb n be wa la Wẽnnaam sã n kõ fo tags zulungu baa fo be kiuugã zugu fo mim tɩ sẽn be b tẽn-gãngã zugu mogd yell n be ne bãmba. Zu-loees sẽn tõe n be ne bãmba. Moasã yãmb tõe n wegsa gomdã n tees yãmb sẽn datẽ zĩig ninga tɩ gomdã pa page ned fãa tõe n zulga lame n kõ a meng yam. Alagi paasa tõnd tagsgo rũndã yibeoogã. B sʋka tõnd n gese yãmb mi bũmb ning sẽn kɩt tɩ mugsã la wʋmsã pa bẽed sũurã bãaga. Yaa b sẽn pa kelgd politicien ba goama. B sẽn pa wʋmd politicien ba goama yaa rẽ n kɩt tɩ b pa bẽed sũur bãaga. Ala y gomda kaane wingda tõnd tɩ naoor wɩsgo sũurã bãaga, sũurã yiki, sũurã zabdẽ, maanam tɩ pa zeme tɩ mam kẽ tɩ pa sakd gõeemã naoor wɩsgo yaa fo sẽn kela gom ninga tɩ gomda namsd fo. Fo sã n kelgd gom yoodo, fo sã n kelgd gom sẽn tõe n kẽk fo sũurã, fo sã n kelgd gom sẽn tõe n nams fo, yaa tɩlɛ tɩ fo wa be sũur bãaga. Bala sẽn kẽ fãa a rãmbda fo sũurã, n negms fo sũurã, fo sũurã sãam. Sẽn yɩ taaba yãmb sã n kelgd politika neba. Bala politika naoor wɩsgo pa mi sɩda ye. B tõe n ne sɩda ka la bas n tʋg n gool zom ninga sẽn pa na n yɩ zom pãrga ka. Bas yetɩ yãmb deeg n moẽ tɩ yaa zom baanega la rẽnda. Fo sã n zĩnd n ges la fo yaa yam saba a tõe n namsg lame. La sã n mikame tɩ fo pa wʋmdẽ la fo pa tõe n gom tɩ lɛka, fo sẽn pa wʋma fo zoe n tara laafɩ, fo sẽn pa na n lɛka wa fo tara laafɩ. Yaa rẽ n kɩt yaa tɩ sẽn pa kelgd politika goamã rãmb tar laafɩ n yɩɩda, sẽn yaa b mugsã la wʋmsã wa n wa bẽed bãasmẽ pa yɩ tɩ kirist kagd yaka ye, pa na n yɩ sũurã bãag ye, yɩta bãaga to. Yaa sẽn na n tẽ tõnd ned fãa tɩ wa n mikame tɩ yaa tɩlɛ tɩ d kelgme bɩ tõnd mengã reng n bao yam n kõd menga n ningd sũyã pʋgẽ amortissɛr dãmba tɩ gom ning sã n wa tĩng wa bɩ fo paam amortissɛrã t'a koaka t'a ra wa sãag wa kẽ sãam fo sũurã n tol n wa tɩ lob fo bãaga sẽn tõe n kɩte tɩ wa pa zemse. Aywa alagi sã n kõ tõnd tagsga la yel-bũndã rũndã talaata ad yaa wẽndmã kõn fo kĩng. Fa dãnd bũmb ning sẽn kɩte mugsã la wʋmsã pa loete sũur bãasã, ad yaa b sẽn pa wʋm la pa loeed politicien ba goama. Sã rẽ tõnd fãa na n lebga rẽ. Wala rẽ fo me sũur bãag sii tɩ f tar f meng n kẽnda tɩ goam ka ye. Yaa sẽn wilg tɩ ned fãa segdame n gũus a meng ne gom yooda kelgre, y sã n wa na n gom fãa bɩ y manegr goam. Yãmb sã n zĩ zĩig n tɩ wa yaa gom waalsã yik n zoe tɩ pa meeb goamã la b sẽn sɩnga ye. Pa politicien ba yɩɩda sã wa mik tɩ goam yaa gom sẽn yaa gom dẽgd bɩ y zoe gom dẽgdã rãmb rat n gĩida koɛ-koɛa bɩ yaa bõe bɩ y zoe tɩ pa sõama ye. N ye d na n kẽnga arba daare novembre kiuug rasem 60 ye alagi zoka sɩ naaba ka wa b goma sõm zɩɩlem yelle. A koɛɛ-koɛɛ tɛka yaa ned fãa modg n zoe sõm zɩta y sã wa na n sõngame bɩ y sõnga wẽn ning la y zoe la gũus n yã sõngrã tɩ ad sõngrã baasg yaa beem. Rũndã yibeoogã yel-bũnda la gizida boka sɩ naab yeta tõndo tɩ fo sẽn tolg n pa kõ sõm zɩta n são fo sẽn na n kõa t'a wa wilg fo wa sõm zɩɩlem. Fo sã n mong sõm zɩta n sõm ne foog n yɩɩd fo sẽn na n kõ wa bẽ t'a sõm zɩɩlmã bãaga. Fo sẽn monga wã yẽ yaa zab yɛnga. Pa paame. Pa paame t'a sẽosdẽ la a bõnd yell ka be la a baa t'a yĩn tɩ d pa yaa nin-wẽnga yell ka be la fo sã n sõnga t'a wa na n lebs fooga a sõm zɩɩlmã yẽ zẽrmã yɩɩda. Paood ninga sẽn na n paoog foogã sẽn wa n bõs foom pa paama. Dẽ sõm zɩɩd tɩ pipi tɩɩm yaa fo ra sõnga ye. Sã mikame tɩ yaa ned la fo rat n sõnge, sẽn bal sõngr yaa neng a yiibu, wa na n sõng Wẽnnaam yaa toore, a na sõng ninsaal yaa toore. A mi tɩ m sã n kõ a baari woto me, bũmb ning wa tɩ beoogã a sãn pa paam bũmb mam neng n beoogo, a pa na n bas maam laafɩ la yaa wẽnd ning la m sẽn dat n kõ wã. Rẽ yãmb toog ka be ne a baari wã, m kõta lame wẽnd yĩnga la a wa n tɩ maaneg fãa paka yẽ kɔa. Pa le namsd fo. Pa namsd fo ye. La sã mikame tɩ yaa ned a meng la fo rat yel-sõmda nengẽ, sã mik tɩ yaa sõm zɩ tɩ bʋs ra sõnga ye. Bala yaa bãna n kõ yel. Bala yõodã pʋgã we. A sẽn yaa sõm zɩt n sa wã yaa mer moos rãmb taabo. Ka woto. Wa yaa yaarsa yaa ne sãabã fãa yaa yembre la pa yeta ka bala bɩ d kẽng tao tɩ yaa la gɩɩsdã waka sɩd na paasa tõnd n tagsg rũndã yibeoogã la tagsga yeta tõndo tɩ sugrã biis ligd yaa toogo n yɩɩd bugraada vẽen ligdi, yɩɩd zabrã meng ligdi. Aba sugrã ligd yaa toogo. Sugrã kooda biisi a yaa toogo n yɩɩd zab teedã raabo. A yaa toogã yaa bʋgã reng n sik sũurã tɩ zabrã ra sɩnga. Yaa toogo. Yẽ tʋʋmda yaa toogo. Bala sẽn pa sakd la. La zabrã sã wa yeta sɩngame n sa, fo na n maana dépense n yɩɩd fo sẽn da segd n maan sugurã. La zu-beedo tõnd dengda zabrẽ wã yaa wall n lebg n wa zĩig la ninga tõnd da segd n sɩngẽ wã ade tɩ reng n maan sugur tɩ zabrã pa sɩnga. Tõnd masdame tɩ zabrã sɩnge tɩ yaool n dépens n sa, yaa yẽ poor mosã tɩ zug peoogã wa lebg sugrã mosã d yaas taab bala bas tɩ sa la rẽ tɩ yãmb sẽn sãama soaba sã yaa zabr sẽn wa ne yõ yãgsgo zab sãnda la sẽn yãgsd yõe la n kiba yãmb na n vʋʋgb lame bɩ. Yaa toogo. Pa le tɩ n vʋʋge tɩ yãmb tɩ y zems taaba la yãmb sãn da reng n zems n taab tɩ zabrã pa zabe, yẽnda reng n sõmd ninsaal n yɩlla zu-beedã ninsaal dengda zĩig la ning sẽn yaa sãanga yaa wã saadmã sã n gibend manegra. Aywa, y wʋm ya tɩ yaa tagsg la woto yel-bũnda me la y sẽn wʋma la gĩsda bʋa sɩd naaba sẽn pʋɩt ne tõnd rũndã yibeoogã rẽnde d na n kẽngame n tɩ pʋʋs sababa soab barka kõn fo kĩ. N faa dãnd sugrã tɩɩga biisã, ça coûte cher, ça coûte cher. Awa n yɩɩd bugraoogã menga ad yãmb yẽ wã sãn zãgs wẽna kõ sugrã yẽ soaba nintãm yẽsda ne rũmã. D na n kẽnga la musa daare novembre kiugrã sẽn 11 reme sebr Jacob a la yib ka sɩd naab tagsg ne bũmb bara b goma zãmsd yelle. B yeelame tɩ zãmsdã wa n tɩg n yaa zĩr n beer n tɩ yɩ zãmsdã fãa saasã roog tẽngr ka yaa fo sẽn na n wa gãan n zãms tɩ nebã fãa nonga fo sɩd tõr n pe nebã fãa sã wa na n taab n nong fo menga gũ tɩ fo kae Wẽnnaam yĩnga rẽnda pʋ-sʋka kisa tɩ pʋ-sʋka nongẽ la ned fãa modg n maan tɩ bɛɛba sẽn kisb foom ra yɩ wʋsga bala a tʋʋm-tʋm ne wã me wa ket tɩ kisdbã wa yaa wʋsgo la wa gãan n zãms nebã fãa nonga foomã la Wẽnnaam meng pa maane tɩ yɩ boto ye, pa na n tol n le yɩ boto me. Ala gɩ zɩda bʋa sɩd naaba wĩnga tõnd b yel-bũndã pʋgẽ yaa tɩ zãmsd sẽn yaa pʋ-yagb n tɩ yɩɩd zãng fãa yaa fo sẽn gãan ne zãms tɩ dũniyã nebã fãa nonga fo yẽ belg f menga na n yaa zãmsd me bɩ yik n tɩ yeel zãmsda tɩ yaa ziri ned ka be n tõe n paam tɩ dũniyã nebã fãa nong fe nanda dũniyã nebã fãa meng pa mi foome ye b nong f b wa misme pa tõe tɩ nebã fãa yis nonglem n dɩk makre wa tõnda gomda a Barack Obama a Trump goam mos moogã tɩ fo yeta na n wẽerem sẽma. La tɩ fo tõe tɩ nonga a tʋʋmda wa. Sɩda. La neb nins sẽn pa vot b yẽ wã fãa rĩngame nonga a tʋʋmda. Ayo. Rẽnd baa t'a sã n yaa dũni wã fãa zãndalmã ra tɩ tẽn-bedr sẽn tɩ yɩɩda taabã naaba, yẽ me tara neb sẽn nongã la neb sẽn pa nonga. Rẽ yaa nin-bɛd la nanams goam la rẽnda. Fo sã n lebg n wa fo menga tẽn-doagdgẽ wã, fo zakã pʋgẽ wã, Yaa woto. Fo menga nii zĩime tɩ koamba yaa fo n doge la pa koamba fãa la fo nonge. Yaa sɩda. Nina zĩig tɩ yaa yao n pa nonga, pa rẽ bɩ yaa kẽem n pa nonga. Nina zĩig tɩ yaa pag n pa nonga, yãmb yaool n kalem taab zĩig. Yaa sɩda. Tɩ nonglem ka be. La fo sã n wa tog n gãe n zãmsd nebã fãa nonga fo, bɩ pĩnd n yik n wilg f nenga n bãng tɩ gom-kãngã yaa ziri, bala pa sɩng ne fo ye. Yaa sɩda. Sɩnga hal pĩnda nabiyaam ka be sẽn wa tɩ b yet nebã fãa yaa la nonglem ye. Yaa sɩda. Nabi Musa, Nabi Dauda, Nabi Sumayila, Nabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baa yembr sẽn wa n ta n tɩʋsa tʋʋmdã n tog n baas tɩ b yet tɩ nebã fãa gãdame tɩ yaa yẽ la b nong n tɩ b yɩɩd. La Wẽnnaam meng nabiyaam dãmba, b sã n pa paam tɩ dũni wã fãa nongba, fooma ned biiga wa tɩ gãan n zãma tɩ foo la b nonga, fo rẽnd yɩ yɛ. Yaa sɩda. Sã n na n kẽng taoor menga, tõeme n yeel tɩ pa nebã fãa nong Wẽnd wa. Yaa woto. Bala neb meng n pʋs n dar yetɩ Wẽnd ka be wa. Yaa sɩda. La b kẽnd wa tɩ Wẽnnaam maan sugr n ket n bas b tɩ b kẽnd wa. Yaa sɩda. Donc Wẽnd menga b sã n pa yɩ yẽ nonglem zãnga, bɩ ninsaala ra wa gãand n zãms tɩ b nonga yẽnga. Yaa woto. Ala gɩ gomdã vẽnegda tõndo tɩ zãmsd sẽn wa n tɩ yaa pʋ-yagb n yɩɩd, yaa fo sẽn zãmse tɩ nebã fãa nonga fo. Ala gɩ kẽnga taoore la b kõ tõnd tagsgo rũndã yibe wa. A yeelame tɩ rapa sʋka rao ning tɩrlem sẽn tɩ yɩɩda taabã fãa yaa rao ninga sẽn kõta a pag bʋʋm. M pagã tara bʋʋm. Yaa sɩda. Yẽ yaa ra tɩrga. La pagba sʋka pʋg tɩrg ning sẽn tʋg n yɩɩda pagba fãa yaa pag ning sẽn tõe n yaga n kogl sɩda. Yag pa sõma ye, la fo sã n yag n kogl f sɩda, n yag n maneg f sɩda yʋʋre, n yag n zẽk fo sɩda zugu, n yag n lud fo sɩda bãngo, pag pa lebme n yɩɩd foo ye. La naoor wʋsg bõe la d yãta pagba sã n na n lak b sɩdbã yell, fo pa rat n zĩnd yam n kelge. Ra zalã yã wã tar yõla menga pa mi bũmb ning n tus maam n kẽng ya wã neng wa na n tʋg sãam ned vɩɩm bal zaalem ne yaalg biiga bõe la yã wã tõe n maane yã wã kai. Donc gomda sã a gom n kais woto, rat yeta pʋg taabẽ a goma woto, a zo-rãmbẽ a goma woto, a buud nebẽ a goma woto, a tʋʋm zĩigẽ a goma woto, n kɩt ra wã sã n wa yi n kẽnda baa ra wa tɩllem sẽn zem to-to nebã fãa gil nifẽ, b gɛta lame t'a yaa yoaaga. Yaa sɩda. A yaa vɩʋ fuu n tɩɩsẽne n kẽnd tɩ burkĩnd ka be, n kẽnd tɩ tɩrlem ka be, la yaa pagã sẽn goa wa zoma n kell n pɛka wa saa fuuga. N yɛlga. N yɛlga wa kib sẽn sog n yɛlga n basa t'a kẽnd a ma roglem moasã, yaa wa ned sẽn kẽnd beelle. Yaa sɩda. Pa le tar yõode. La fo sã n yaa pag n bãng tɩ fo sõmba luda fo sɩda bãngo n wao fo sɩda, hal baa fo na n yagame n maneg fo sɩda yʋʋre, t'a sã n yi bɩ nebã fãa geta t'a yaa nin-tɩrga, yaa be la fo na n tu n dog bark koamba. Rao me pa rao ning sẽn wẽeda a yãoogã n zĩ tɩ yaa mam na n kɩɩsa n pagd nebã bãng tɩ maam la raoa ye pagã bɩ kai yã wã sãn ta pagd ye pag pa zãad kom-komdɛ, fo sã n ta pagã taoore rẽnda fo wɩsg menga tãsa t'a bãng tɩ foo la raoa. Ay m dao bɛ fo raooda sã n zemsa tʋg n tãs pagb tɩ b bãng tɩ foo la raoa, ay bɩs bãng tɩ fo raooda saam. Bale fo sẽn tãsa to-to wã, fo rat tɩ fo pa rata, fo wooga fo pãnga, fo ziirã woogame. Pagã sã n wa ne n koɛɛga, baa koɛɛga pa tũ sore yet pagã fo tara bʋʋm. Bale fo la mi tɩ pagba nonga goama la sã n wa ne tɩ fo yeta tara boom ya maam n kom zabr kẽngda ye. Fo sẽn kõ a boomã t'a lebg zĩnd sɩɩ tɩ yãmb paam n kẽng taoore n yaa pipi. Fo sẽn le kõ a boomã t'a sũurã yaa noogo tɩ yãmb paam n le kẽng taoore. Fo sẽn le kõ a boomã yẽ mengã na n yi n tɩ pẽg fo tɩ nebã fãa yaa pʋg-kãngã tõe yaa a sɩda tɩ fo sĩnd noor yẽ fo la ra tɩrga fo pagã sẽn tõe fo n sa wa fo n põs. Alaji gomda mama sẽn tõe n yões la wotone tɩ mengã sãn da be n kaara na n zulg yɩɩga woto la tõnd me yã wã tõe yeelame tɩ pa paood zãnge dẽ ned na n tɩ pʋʋsa sababa saba sẽn yaa kõn-fo kĩnga barka. Fa y ka wʋme dãn pag ning sẽn wʋmda yella võor la a tar yella võore yaa yẽ sẽn tõe n yag zirẽ n sõnga sɩda rao me sẽn wat ne yaa propre n yaa normal le yaa ned ninga sẽn kõta a pag bʋʋm sãn fa yãmb tara bʋʋm la bas n põrem kãer bala n zĩig sĩnda sɩ pa maan baa fɩ pag ning me sã n wa yik fo woto n gao fo na bãng tɩ fo yʋʋr la a gom tɩɩbo fʋgsda fo woto bala wa bɛng bala n degl kula n bas n yɩ moeesd n bala bãmb noorã la sẽn pa tẽ n kãgdg yell n zã n vẽeb yaoola ayo sũurã sẽn yika bala yaa pãsa woto bala n dʋʋ ne zɛɛgã sũurã sã wa sig yaa wa bãmb na n tɩ wʋka goama yaoog n pa le tõe rẽ wã gũusdame gũusdẽ sʋgend n tɩ yaa sõmbo n ye d na n kẽnga n ye arzũma wa arzũma novembre kiugrã sẽn 13 daare misb rɩk Zakob alaji goma ligda yelle yãmb la sẽn mi tɩ ligdã sã n na n zugm sẽn nina a pa gẽem la pa zaalem la alaji goma me tɩ yek taaba la yaa rõdg gẽemsã yĩnga yaa rõdg sẽn tõe n tee n dʋ n tɩ mik gẽemsã. Rũndã yibeoogã yel-bũndã yeelame yaa tɩ ligd yaa radg sẽn tũud n dʋ gãeemsẽ dẽn ligdã yaa gãeemsã radgo fo sãn dat n lebg gãenga sã n paam ligdã sã n pa wẽnd n sõng fo sɩd gãeemdã neb nins sẽn tar b ligdã la b pa gãeemã bãmb sõmba pʋʋsa Wẽnnaam barka tɩ bale sã n yet tɩ gãeemsã pa ned ning sẽn zugumsa n kẽ raaga bɩ n kẽ weoogã gãeems beeme tɩ gãeems beeme bale gãeemsã sõor la modɛl sã kõbga yaa wʋsgo fo sã ligdã sã n wa kẽ fo n yɩ taaba sãn ling n kẽ fo sẽn zĩ wã fo pa le mi fo sẽn maana fo yĩngã fãa tõbsdame yaa wa b yeelame tɩ fo yĩnda raaga teed fãa fo sẽn kẽn n sɛg bũmb ning fãa yaa watem gese ad yẽ me yaa gãeems bilfo goam ning fo sẽn da pa gomda fo sẽn paam ligdã fo noorã lebgda beedo tɩ fo kãasd neba la tʋʋda la pa yɛɛsdẽ la pʋrsdẽ ligdi maan woto ligdã fo sã n paama tɩ Wẽnnaam sã n pa sõng fo pa le mi nin-kẽem n welg ye fo pa mi pʋg yãang n welg ye fo pa mi kẽem n welg ye fo pa mi kasem ye fo sã n pʋs n pa gũus ne ligdã fo pa tõe n bãng wẽnd ye bale ligdã n lebgd fo wẽnde tɩ fo sã n yiki fo rengd n lik n gesa ligdã la f yaool n wa tog n pʋʋs wẽnde wakat kãngã fo gãeemame la fo pa mi tɩ fo yaa gãeenge yaa neb nins sẽn pẽb fo wɩsgã n tõe n bãng tɩ a ad ra wa n tar zu-laɩ ninga yaa ligdã zu-laɛɛga maan pʋʋsgã koɛɛ-koɛɛ tɩ maan pʋʋsgã koɛɛ-koɛɛ tɩ yẽr morgrã me be sore t'a n deem n pʋʋs n kao tɩ bũmb wa maane pa zemse dẽn fo ba yaa zugã yikame n yĩm tɩ sẽn kõ a fo ligdã yaa wẽnde tɩ Wẽnnaam kõ fo ligdã tɩ fo rɩk ligdã n sãn wẽnde n sãn Wẽnnaam bõn-naam sã n sãn Wẽnnaam nebã pa sõma ye rẽnd radg ning fo sẽn tõe n tũud lebg gãeng tao-tao yaa ligda sã n pa rẽ. Nanga yẽms beeme la yẽ pa toole. Ya, sɩd. Yẽ yaa sũurã wat ne pʋʋg yik tɩ wala fo yẽ yaa nanga yẽnga. Yẽnd n gomd yembre. Wala gomd yembre nin sãn lek tɩ pa sek tɩ lek tɩ fo layga. Ya, zabe. La ligdã gãeemsã yẽ yaa wʋsgo la b yaa pa gãe sõnga baaba gãeem pʋs daar n pa sõma yaa la ligdã gãeemsã me yella pa nana ye. Oh. Alaji kẽnga tao dũnda yibeoogã n tog n kõ tõnd tagsgo la b tagsgã yeela tõndo tɩ sɩda a yaa koodo tɩ a wankat a pa tar wankat n kiide kood biisi sẽn pa tar wankat n sãamdẽ a pa wala pʋyagba sẽn tar wankat n sãamdẽ wã ye yaa rẽ me n kɩte tɩ sɩda kood biis koob yaa toogo yel n tõog n koom paam n yãk a bũmb-bullã n degle yaa toogo. Fo na yã ãn n yet yẽ menga yaa sɩd saba la a roga biiga tɩ yẽ biiga me yaa sɩd sab wa a ba wã a koom paama yaa toogo. Ya, sɩd. Yaa wẽnd sõngre la sɩd biiga a yita sɩd sab nengẽ na rʋɩsgo yaa wotone bale tãang pa tõe n tɩ wob sibi sã yaa pʋyags bala sã n pa wẽnnaamã pa sõng fo na n doga mina fɩɩka wala rogda taab n kẽnda donc sã n pa wẽnnaam sõngre tɩ ala rat n tẽ tõndo tɩ sɩd pa menemd ye sɩd pa sat ye sɩd pa sãamd ye sɩd yaa lak koɛɛngã fo sã n tall sɩda rũnnã baa nebã fãa kɩɩs fo n kɩɩs fo n kɩɩs fo hal tɩ fo tall sɩda wa tʋg n kɩt tɩ b be kɩɩsgã pʋgẽ wẽnnaam pa basa tɩ daar wa baan daar pa zĩnd tɩ b wilg tɩ a zagl sẽn da gom-gomda yaool n da yaa sɩda a kaseta la wotone rẽnd moosã sã n yet tɩ sɩd n baasde yaa gomda yẽgr zĩiga rẽnd sɩd pa sãam la pʋyagb tao tao t'a a wukame n pusg bale yãmb sẽn gilg n dõd nebã n yag nebã n dɩk yɛl sẽn pa b yɛl n tog n dogl b zugu tɩ b pa le tõe n doog b zug zĩig baa yen pa le tõe n maan baa fo ya bãng-y-ba tɩ yaa pa na n kao fo daar beoog n na n vẽeg tɩ b tar mik tɩ gom-kãng yaa fɩka pʋyagba me saab zĩig la beene rẽ me n kɩt tɩ pʋyagba bʋdb yaa nana fo sã n yiki yaa essence la rata tɩ tog n yag neda la f reege yaa pos la f rata bɩ naam la f rata tɩ tog n zĩnd patron ning taoore n yag neda to tɩ b yet tɩ fo n tõe tʋʋmda n dɩk n kõ fo yaa tʋʋm la f rata tɩ fo tog n dõda zagr t'a zagr tʋʋmã pa sõma ye fo rẽnd la sõma tɩ b sera yella b rɩk n kõ fo la sãn tar n tarẽ b wat n tog n mikame tɩ ay fo m neng wã nus-bi wa nu wã ka ye pa sɩd n be be. Ya, woto. Fɩka alaji sã n kõ tõnd tagsga la yel bũnda rũndã arzũma yaa wẽnemã kõ fo kĩng. Fa da zĩr-n-beedo la yãmb mi la sɩd me pa le be togsg la zĩr pa tar dat be perem sã wa sɩda tɩ sɩda taa kikãngã n ki la zĩr-n-beed yaa wa saf n puudba la n wuk woto tɩ nebã fãa ne n pẽgdã sobgã sã n wẽ fululul yaa fem zĩr-n-beed ne barb a papa yaa yembre a wukda woto bala kambã sãn zoe n kẽeba la sẽn dis baade wẽna sõngdo tɩ d yɛla fãa tɩ sɩda naagdẽ tɩ zĩr-n-beedã sã n be yell n sɛ ayo y na n diime la na n talla koaka la sɩda sẽn bee wã ayo ka waoog ye la kẽngdame nan pa ne alagi zoka sɩd naaba yãmb yaa tõnd doogã consultant ya wẽ dũni wã karar bãn-dibr zʋʋre y lebg n siga kaane aya tɩ yãam tɩ yãmb me sẽn da ka bɩ wa yɛla yõneg n yaa gĩda la y sẽn wa wã d na n paame lame tɩ lebg n tũ taab ne mesb rɩk Zakob rãmba tɩ lebg n kẽ b sẽn boond tɩ actualité wã pʋga. Yaa sɩd tɩ mam pa tar kiba yaa zãng fãa fas ye la yaa tɩ n boond tɩ réseaux sociaux rãmbã zugu la yɛl maan ya n paoog nebã la sẽn paoog b rãmbã tall yella n kẽng buudo kug-pɛɛla a rog mik naab yem la b sã n paooga la ned ning sẽn maana Facebook zugẽ n dõt rog n mika naabã. A rɩka a sɩd naab foto ning fo sãn kẽ paasa zugu yaa sɩd naabã a takd naaba. La yaa neba sãn ges tẽnd rɛzɩ wã sãn sogl n sa menga a porfille la woto yãam la n kelgd n get b radio wã, kelgd b radio wã pa nee la sẽn get b télé wã neeme. Yãmb pa yãmb n foto la sẽn be porfille zugu, yãmb pa yã naabã sẽn zĩ yaa paoor buud toɛ-toɛya la rõtg buud toɛ-toɛ la b rɩk n dogl naabã. La ning tɩ yʋʋra mosã la wẽnd yaa wẽnde. Fo yaa tɩ yaa wẽnd, wẽnd yaa wẽnd la a yʋʋra la foto wã yaa sɩd naab foto. Fo pa yaa. Dẽn kɩtame tɩ naabã maan plainte. Plainte me sẽn maana polis rãmb tʋma b tʋʋma, b voɛɛsame tɩ bãnge pa a sɩd naabe la yaa a zagla tɩ b reng n yõka ba wã yaood na n paam biigã n yõke. Dẽnd ne bʋʋda bʋʋg zaame la bʋʋdã sẽn wa n na n ka wã b ninga la yʋʋmd bãnga karem la yʋʋma naas noor bãnga la a ba wã basa lame t'a kuli n da yõk ba wã wala Alphonse baaba sẽn na n yaa a baari. Alphonse maan yell n yik n zoe, Alphonse maan yell n yik n zoe mene tɩ b yẽesda. A tɩ b tʋka bala. La Alphonse ba wala tɩ b yik yaa naabã pʋlmã. Tɩ pʋlmã rãmbã lek n gese a pa mi tɩ na n maaneg n paam la d sã n dɩk baari wa soab sẽn yaa baaba wa. Biigã na waa. Kom paam biigã dẽn yɩ wotone dẽn justice sã wa naasa tʋʋmda n pɛka baabã wã n bas t'a kuli la biigã yẽ na n tɩ zĩnda bãens wã kiis piila yiibu la yʋʋma naas tõre. La na n pag noor. La b na n paga noor bãnga yʋʋma naasã pʋgẽ t'a sãn le maan yelle a yẽ lebga b tɩ paga yʋʋma naasã. Tõnd dat n kell n beda kaane n gom ne nebã réseau sociaux rãmbã yelle a lebga zu-loɛɛga tõnd Burkina Faso kaane la yaa bãng tɩ pa Burkina ka la b naan réseau sociaux ye. Facebook yaa Amérique la b naana, TikTok yaa Chine la sẽn na n tẽms ninsame bãmb dãmbã pa rɩka n tʋm tʋʋm ning tõnd sẽn tʋmde. Bale TikTokã a ne Facebookã neb n dɩkda tɩ yaa leebg teed wɛ koosdb teed wɛ d sẽn na rɩka n maan karem wɛ n karem taab wɛ fo tõe n be ka tɩ fo karen-saambã be Amérique tɩ yãmb toon taab kiba ya karem ne taab fo pa nam sẽn kẽng be la fo n dat bãng ninga fo paamame yẽ yaa sẽn nafd la wotone. Yãmb sã wa rɩka mosã n dɩka a ne wẽenga mosã n tʋmd ne yaa rõt taaba paood taaba ned ba yen pa tol n põse réseau sociaux rãmbã sãanga Burkina Faso kaane n me tɩ woto yaa bõe a politik rãmb pa bas taabe a wẽn-tũud meng ka bas taabe tõnd pa rɩka n tɛɛsa ne-sõngã zĩig baa bilf meng ye. A b da tõe n dɩka ne-sõngo n da tõe n dɩk ne-sõngã yaa zĩ bʋgem na n dɩk mam sã wa wẽn-tũudba fo tõe n dɩka lame maan koe-moodg tɩ ta nebã fãa wa neb nins sẽn pa tõe n babs fo sẽn bɩ wã maan waasgo tɩ bui nebã fãa wa la fãa wa rɩka n tʋʋd neba n dõt neba sẽn tɩ yɩɩd fãa wẽn-tũudbã maaname tɩ loog toa menga a me yʋʋmã pa wa we la yɛl n maan ne réseau sociaux wã zugu tɩ mam sẽn doga tɛka n pa tol n yãag sãn pa wotone wa bii sẽn na n wa tʋg n tʋʋda yaab to hata sũur noome tʋʋsda baaba to t'a sũur noome n tʋʋsd ned sẽn yaa taoor soaba taoor soaba yaa bõe fãa yaa wa dĩin taoor soaba yaa baa fo yaa bi-kɩdga fo yaa wa baaba wa ned sã wa paoogd fo t'a sũurã noome ne fãa mam yãa Burkina kaane tɩ sãnda pʋgẽ tɩ ne pa sɛk be moẽem na wa yãam tʋg n tʋʋs moẽmbã fãa gill kɛp dũni wã moẽmba ka Burkina moẽmbe la b sãag tɩ tʋʋs nabiyaamã n paas sallallahu alaihi wasallam a m na pa yã yel-kãnga ye. Dẽnd tõnd dɩka réseau sociaux wã n tʋm tʋʋm la ninga n pa nafdã tɩ d yaoogda seg n dɩka lame n tʋm sẽn nafda tɩ n dɩka lame n saal taaba tɩ n dɩka lame n kãndg taab tɩ tũ wẽnnaam ne fãa tõe n maaname baa ne politik wã menga tõnd tõe n dɩka réseau sociaux wã. Bat campagne. Sagl nebã meng politique ba nebã yaa segdame tɩ be idéologie politique menga bõnda kẽ nebã zɩɩmẽ wã. A seema. Tɩ b wʋmda võore la tõnd sã wa rɩka tɩ yaa rõ taaba yõ soab maana woto yõ soabã tɩ ka sɩd baa ye ye. Tõnd pa rɩka n tʋma ne sõnga wa wa yõ soaba yik n dɩk mam foto wã n na n tʋgẽ sã n pa naabã sẽn yaa sik n meng soab la a maaga meng n tũ soaya yaa sɩd naab bala n bao yell wa m yaoog n ka mi naabã ka mi maam ɩta wã tɩ m wa tʋgẽ n dõta wotone. Bilg rõdg ninga sẽn dõ naabã ka tõe n dɩk n togs kaame ye. Dẽn réseaux sociaux wã yaa d maan sugri a pa tõnd n naana ye neb nins sẽn naana wã me pa rɩka n tʋm tʋʋm ning tõnd sẽn tʋmda ye d maan sugri la d rɩk a ne sõnga tɩ rẽ n na n sõng tõnd n yɩɩda. Aywa, ala gin tẽedame tɩ koe-kãngã sẽn be b réseaux sociaux pʋgẽ la be kelgr pʋgẽ wã Wẽnnaam sã n kãneg b la sɩɩs wa daar bɩ b fasmẽ la b bãng tɩ Wẽnnaam n kõ lohorem ning fãa yaa d tall n kell n pẽg bãmb wẽnd yʋʋrã la d maneg taab yɛla la d ra rɩka n bao zũ-nuuf n kõt menga n sãam taab yɛl ye. D sã n kẽng taoore d yãame tɩ yãmb zoa sẽn yaa Burkina Faso tɩng katolika nin-kẽem kãsenga Monseigneur Jean-Marie Untani Compaoré kẽ maasmẽ b solg b la cathédrale samedi wã sẽn n loogã b yʋʋm 61 zugu la b sẽn maan kaalmã ned ninga sẽn doga zak pʋg tɩ b ra yaa b nu tɩ yaa yẽ a yell la bi-ribl t'a buudã sak n dɩk n kõ Wẽnnaam saka Wẽnnaam b boolla la nedã nebã wʋsg pẽga a sẽn yaa tigimda tɩ yaa yʋʋra menga Untani wã yaa gũrumdãmbã n kõ t'a yaa tigimda la tigimdã a sɩd pa welg nebã ye maam maana wã tɩ bala nebã wʋsg pa mi tɩ a Untani ne a sɩd na n mika. Bon, yẽ soaba bao gom-kãng yaa sɩda bala nebã sãn pa yã tõnd tɩ d zĩni taaba b pa tõe n bãnge mam na n bãng pipi a yãmb ne foto ning tõnd sẽn zĩ ne taabã yaa mam zakõ la woto. B waabe. B waabe paka wa ko yaa sẽn na zemse yʋʋmã yiib la woto 2022 wã la b rʋʋ etaasã etaasã yiibã b kẽname n du. Awe. Yĩngrã mam yĩngrã salẽ wã la tõnd sẽn zĩ woto ne taabã. Yaa 24 la way. No-lokd daare t'a yik n wa ling maam n na n pʋʋsem nem taaba. Fo pa yã. Yãam la nin-kõngã soaba mam na n bãnga pipi yaa Idrissa Ouedraogo nengẽ. Sĩn maanda. Sĩn maandã mam kẽnga sĩni Burkina n na n tɩ ges Idrissa Ouedraogo film n da yit be tɩ b boond tɩ Passion de Christ. Film kãng talla pãng wʋsgo nebã kẽa la sõma tɩ bãmb mengã yik n wa n na n wa encourage Idrissa Ouedraogo a sẽn yiis film kãngã n na n wao Kiristã dẽnd mika maam beene t'a Idrissa lebg n présenta maam wilga maam tɩ mam da sɩng n baooda foor na n bãng t'a kell n zĩnd n sõs ne maam sõma la a sẽn kõ maam saglg ning baraarã a kẽe maam wʋsgo a yeela maam fo sẽn m kelgda foo sõma fo wata ne yɛla n yaa sɩda sɩd me sẽn tog zĩig ninga zabr n pʋgde la ra zoe sɩda zabre zoe ziri wã nonglem neb sẽn wat n nong foo tɩ yaa ziri nonglmã zoe yẽ soaba. Gom tɛkẽ. La sã yaa sɩd la fo togsd n pa f pa pao neda yaa sɩda bal la fo togsã tɩ b zabd ne foogo kell n kẽngẽ baraarã Idrissa Ouedraogo bãmb fãa leba Wẽnnaam nengẽ yẽ yam kaseto dẽ sẽn sɩgd ne tɛkã tõnd pẽnega taab sẽn n yɩɩlme tõnd tara cérémonie rãmb tɩ b me yik n wa ling pa baoalba tɩ b yik n wa wã na n waoog tõndo dẽn nin-kãngã soaba a yaa tigimdã maam n miirẽ a yaa tigimda la Wẽnna yoalsa la Wẽnna kɩt tɩ neb sẽn wẽnd woto me led bãmba. Ya woto. Tõnd data tõnd tẽngã sẽn dat rũndã wã. Yaa neb nins sẽn yaa b tigimdbã la tõnd data pa welgdba ye. Aywa, rẽnd Wẽnna nuur b gãaga, Wẽnnaam soglb ne malɛk sõmse la Wẽnna wilg b arzɛn sũ-noogo tɩ d yeta wotone tɩ pa sa ye bale toeesã yaa toe bɛda vigsame rasmã noorã tɩ sã n ket n tẽne naabã pa na n tugri yaa manega naaba leb yaa avocat rãmbã yaaba Burkina Faso ka tẽedame tɩ bãmba me saka Wẽnd boolã yãmb sẽn wa n be so-togrã pʋgẽ la mim tɩ yãmb ne maître Passeré sʋka bũmb-bilf be be. Maître Passeré, mam bãnga b la tɩ mam be Origine FM. B ra maana émission tɩ émission ra yit Origine FM la mam da kẽnd n dɩkd b bureau wã sẽn be stade Joseph Colombo sayẽ wã, stade municipal la sayẽ wã la b cabinet wã sẽn be wã. Ya woto. Da kẽnd n dɩkd b beene la n pa mis yaa bũmb ning ye, b rɩka maam wa ned sẽn yaa n pa mi ade tɩ rɩka maam wa nin-tɩrɩk kɔa bala b waoogd maamã yɩɩdame m menga alkadra. Wat wa soka maam bũmb ning tɩ mam zĩ kuu me a fo kẽnd ne bãn-kãngã fãa la fo le sokd maam. Dẽnd kɩtame tɩ nedã a yɛla wʋsgo a sakame n dɩk wakat n togs maam. Bãmb le kolla kõom sẽn yɩ to-to bũmb ning n kɩt tɩ bãmba tɩ karem sãri wã la b yamã ket n be rog n mik wã rẽ fãa sababa togsame. Fransã yẽ sẽn wa n karemdẽ wã saadãmã professeur dãmb n zĩnd be n maana b sẽn na n maaneg sẽn na n yɩ tɩ yẽ ra paas meng ye tɩ yẽ tɩ gʋls brãnsã to n paas karem ka la karem kaane tɩ yiibã fãa wa tɩ paasa yiibã fãa n paam. A zugu. Université a yiib n karemd yʋʋmda yembre a leb n leb n tʋm tʋʋm ninga a sõngda pʋgẽ, avocat wã pʋga tʋʋm kãng tara pãng wʋsgo bala a pa teke tõnd tẽngã ka bale a gilga dũni wã tems wʋsgo n gom n fãag neba yãmb sã n ges wala Aruja. Tanzanie. Sã re bʋʋda roog f maan n na n gom yõ tẽgrã yella a zĩnda beene mam wa n dɩka sɩlg neb gãna mam pa mi t'a bee sɩlgã pʋgẽ tõnd wa n tɩ ta sigba zĩig n t'a na n toeem sɩlgã la yel mam tɩ n rebda Aruja la yẽ ra baooda maam ne pa paame tɩ b rat n kõ yẽ naam la yaa ba welensã na poakã n dat n kõ yẽ naamã. Ba welensã me tara dĩm poaka yaa wa tõs n boond karem ka tɩ dĩm dãmbã dĩm poakã me sã n kõs naam fo lebga wa kug zĩida wala n moog naab n na n bool fo n kõ naam yetɩ fo lebga kug zĩida. Dẽnda maître Passeré reng yaa Côte d'Ivoire ba welen pogsã ba welensã naaba dĩmã ministri t'a tog maam tɩ yẽ sã n yi Aruja yẽ na n yeka Côte d'Ivoire n naamã. Bon, zu-beedã mam pa paam n kẽng naamã reegr wã ye la sẽn yi naamã reegr me n wa m le sɛga lame t'a togs sẽn yɩ to-to fãa tɩ tõnd da rɩk n togs radio wã tao t'a na n pa lebg manega naabe la nin-kõngã soaba a yɛl d sẽn tõe n dɩk n togse sã yaa ne a sãri bʋʋda pʋga a pa pʋgd yell n ta taoor n lebge sãn pa yella sɛɛme sãn dɩk mamsgo nin-kʋʋsgã bʋʋda sẽn na n bʋ dila soor n boond mam tɩ zu-fiʋʋsdbã bʋʋda. Les coupeurs de tête là. Ye 1977 la b kʋba b na n balg nebã n kʋ wã maître Passeré sẽn n sõngd ned ninga a pʋga lame n tʋg n tãaga kʋʋba zĩiga tɩ b wẽ ne bugraada t'a zɩɩmã yɩg n mad maître Passeré futa menga la a vʋk rãmba taabã wʋsg pa sak n kẽng kʋʋbã zĩiga bal nina ka tõe n yãls n ges yel-kãngã ye la b balg b rãmbã n na n kot tɩ yaa maître Passeré n yaa b avocat wã m yẽ na n pʋga a client mã tɩ tãag yella tɛka. A yeela maam tɩ bũmb ning sẽn gãd yẽna sũurã n tɩ yɩɩda yẽ sẽm sõngd b rãmbã wa n loɛ boto n dat n wẽ wã la a yet tɩ rat n goma ne a avocat wã tɩ yẽ pẽnega t'a yɛɛla yaa na n kõs la tool yaa tɩ b tɩ kõ mam zaka rãmbã t'a gom ne yẽ tɩ yẽ ree toollã tɩ b lebs yẽ poorẽ mosã na n sɩng bugraadã wẽebo tɩ zɩɩmã yɩg mad a fuuga menga tɩ n yi be n kẽng a zakẽ wã n tɩ kõ tool ninga soaba sẽn yet tɩ b kõ zaka rãmba. Dẽn rat n wilgame tɩ yaa neda a sã n sɩnga tʋʋmde sãn pa tʋʋmdã n sɛɛs pa basde. Dẽn zĩ-kãngã d segd avocat rãmb n be be tɩ sã n leb wotone, il faut pas le neb yɛs kɔa, fo pa le yã tɩ b yɛs kɔa e pa tɩ n kom maître paasrã yellã n sa zĩig pʋgẽ yɛl wʋsg n be be tɩ d sã na n wa a zugu a na n rɩk wakat tɩ pa sa ye la d tõe n wa lebg n wa a zugu sẽn pa yee ne rũndã sõsgã tõnd pa tɩ n dɩk yãmb sɛba karengã. En tout cas, na pʋʋs la bark zĩ-kãngã tɩ na lebg wa a zugu bale baa ne raya b sẽn yãk tɩ yaa kʋdemda raya tẽedame tɩ met n nugme bee be. Da ne tõnd tẽn-kugrã sẽn gʋls woto quatrième république, maître paasrã nug bee beene. Yaa woto. Bala b naaga neb nins b sẽn yãke tɩ b zĩnd n gʋls tẽn-kugrã dẽnde yɛl n be be meng tɩ sãn da paam n na n sõs n kẽ ne tẽn-kugrã nebã na paam vẽenem sẽn yɩɩd nebã sẽn gãd bũmb ning zĩiga. Aywa, bene tɩ d na n yɩ sũ-sãoongã koeesẽ wã la bãmba yaa nin-kẽemba rẽnd pa tõe n yet yaa sũ-sãang kĩ yaa wẽnd bark pʋʋsgo Wẽnnaam nuur b gãase la Wẽnnaam seglba tɩ b seg b soabã ne yarda tɩ d sã n yi beene na n gãnega bilfu n gãneg toadga bilf la d lebg n wa tɩ d sã n gese Sénégal la Mali koees n yi rasmã noore. Sénégal yaa vote tɩ nebã tolg sɩd vote Pastef a sõma, Mali me yaa premier ministre n wɩka meng n gome tɩ goamã rat lebg wa kugr tɩ nebã zĩig sʋkd meng gete gom kãe wãna wa baasa wãn wãna yãmb gesgo a so-gɛl mayga goamã ne naam sẽn yaa sodaas naam n desg yet yẽ wa yɩ premier ministre sõngo tɩ b zã tɩ yẽ wa kãsd yẽ sẽn kãs yɛl ninsã yaa ne yãmb gesgo na n doka bãane. N pa mi sã n dat n sɩnga Sénégal la bɩ yaa be la y na n sɩnga. A yaa yãmb sẽn datẽ, yaa yãmb na n leka. Sénégal ne goam wʋsg ka beene yaa tõe tɩ Sénégal le vote a pa lingri ne bũmb ning sẽn maana ye tɩ bõe yaa nasaadmã sẽn boond tɩ génération rãmbã tekd la wotone sãn gese politicien kʋta fãa d bʋyeme t'a ne vota sẽn maana ne yaa bũmb sẽn da puk n watẽ beelame tɩ fo tõe n luda bũmba fãa ne sẽn nugu la fo n pa tol n tɩ tõe n lud lɛɛla yaa wĩntoogã sã wa puk nug pa tõe n luda ye kom-bɩɩsã sẽn wa ne pukr ninga yaa toog tɩ yãmb gɩdgã t'a pa yɩ a Macky Sall da maanda b na maaneg na tõog tɩ parti ning sẽn boond tɩ Pastefã ra tol n zĩnd ye yãmb yĩm tɩ b ra tolg suspendre la me parti wã yẽesa. Yõk peresdã wã ne viis peresdã. Yaa bãens roog la sẽn yi wa maan votã n paam wilgame tɩ wakat ning yell sã n wa taa zĩigẽ bɩ ra gɩdga ye. Abla Ouedraogo yeelame qu'on ne peut pas arrêter une idée. Voilà. Ya rɩdame, voilà, à son heure. Donc yid sã wa puki a pukame. Voilà. Dẽnd Sénégal votã yẽ pa yel sãanga tõnd bãnga tɩ b sẽn vot naamã n paama assemblée wã me b na n paame wala yaa bãmb neba yaa tɩ yɩd fãa kom-biise n be assemblée sẽn vot b rũndã rũndã yaa kom-biisã n waoog n yɩɩda politicien kʋd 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 sẽn zĩnd be hali a waad wakat n yɩ député rãmbã wa tãage a Macky Sall wʋsg lʋyame wʋsg soolmã wã pa voat be dẽn yẽ neng yẽ pa yel sãange. Tagsgo ne yel-bũndi d sẽn paam n dɩk n na n taas la woto d na n pʋʋsa technicien ba fãa gill kɛpɛ sẽn yɩ sabab tɩ tõnd sũnu sũurda la d koeesa t'a yãmba b reegd pʋʋsem wẽnna sõsg fãa gill kɛpɛ laafɩ la a le gʋd n taasɛ a yopoe sẽn wate tɩ sãn ta ne wẽnd daabo tɩ d le wa paam taaba Savane TV antenne dãmbã zutu. Zak saba. La y sig ye kõn fo kĩngã sẽn yõgenda wa saam wɛ rũms na n sa ned yʋnga. Nan tɩ mam ta ka wã tɩ mam waa ne a tɩ. A sigi wẽna wã. Yã wɛ fo ne kõ fo kĩngã waa ne a tɩ puugdẽ. Fo sã n dɩk yã n puusd zaka zaab kãngã sobgã sẽn tɛɛsd zĩig ninga zag bãmb fãa rũmsã kiida tẽmã. A sɩd ye. Mam yel fo a ligd pa toogo, a yũu yaa noogo, a ka sɛt naana gesɩ yã wa lebga gũus n tudg beoog. Kelge n puusdi n yõgende kelge wẽem waa n bala sig n dɩ ya waay tɩ m sõmya zak baba. Kõn fo kĩng. Kõn fo kĩngã waa ne tɩ puusdem n paas yõgenda wã la kell n maan ne gũusgo. Yãmb sã n dɩka saase wã bɩ y ges tɩ b gʋlsa be tɩ original, a bãngã selb zĩime a zẽka wa waaf zugu. Original la sã n pa gʋls be bɩ pĩnd n laoba la y tar sãare n da wa bao bãas n kõ y mens ye.